Та кадӧ таво тулысын ыджыд ытва оз ло. Та йылысь юӧртіс Россияса гидрометцентр. Республикаын юяс воссясны ньӧжйӧн, сӧмын Кожва вом да Йӧрмидзті дорті визувтысь Печора ю вывтіасяс. Сӧмын стӧча позяс висьтавны апрель тӧлысьын. Республикаса муниципалитетын оз виччысьны, пондісны нин дасьтысьны. Решили, короче, в Трёхозёрку приехать. А тут вон чё. Я машину подальше поставил. Не решился ехать. Либо пешком, либо не знаю. Татшӧм серпассянь заводитчис сыктывкарса шоперъяслы астрономическӧй тулыс. Ӧткузя луна-воя тайӧ вуджанінӧд смелмисны мунны сӧмын медся збойяс, кодлӧн кӧлесаыс ыджыдджык. Повтӧм йӧз пиын чери кыйысьяс шуӧны, мӧдар берегас пӧ шедӧджык. Ездят туда всё время рыбачить на Курью, прямо возле Трёхозёрки. Йиа туй вылын артмисны ыджыд гӧпъяс. Регыд Трёхозёркаӧ вуджанінсӧ тупкасны. Посёлокса олысьясӧс каркӧд йитӧ сӧмын Алёшиноын вуджӧдчанін. Орысь сиктса йӧзлӧн мӧд туй абу. Районса шӧринӧдз эм сӧмын ӧтка понтоннӧй пос. Луз ю йи улын на, а сиктса веськӧдлысьяс дасьтысьӧны нин ытва кежлӧ. То есть идёт планомерная подготовка. Лӧсьӧдчам поссӧ лэптыны. Апрель шӧрын, коркӧ и мартын лэптывлім. Ставыс поводдя сайын, кыдзи кутас сывны, ӧдйӧ либӧ ньӧжйӧ, ми водзвыв дасьтысям. Посёлокса олысь Полина Забродская майшасьӧ: лымйыс таво уна, сідзкӧ и ваыс уна лоӧ, и дырӧ кежлӧ орысь орлас ыджыд муысь. А почти месяц всегда. Овлӧ, тӧлысь виччысям ытва дырйи, кор пенсия ваясны, шочиника сёян-юантӧ вайлӧны. Войвылын тшӧтш дасьтысьӧны ытва кежлӧ. Чилимдін районын видзӧдлісны йӧзӧс кад кежлӧ овмӧданінъяс. Арталісны йӧзсӧ сэтысь, кӧні ыджыд ваыс овлӧ, вайисны содтӧд ломтас. Веськӧдлысьяс виччысьӧны, мый тулыс таво оз кут ёна падмӧдны, сӧмын кӧнсюрӧ вермас нелючки лоны. Есть проблема у нас, низовья. Майшӧдлӧны Улыс Цильма да Печора юяс. Арнас йиыс сывліс, артмисны поромъяс. Тулыснас тадзи жӧ вермас лоны, а ыджыд ваыс оз ло, чайта, но век жӧ лӧсьӧдчам. Комиын вит сюрс да джын морт олӧ ойдывлӧм территорияяс вылын. Синоптикъяс дасьтысьӧны официальнӧй прогноз, а пӧрысь йӧз видзӧдӧны приметаяс. Ӧткузя луна-воя дырйи кӧ яръюгыд шонді да ёна войталӧ, тулыс водз локтас. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.